တရားချစ်ခင်သူတော်စင်အပေါင်းတို့တတွေ လူချစ်လူခင်ဖော်များကြပါစေခြင်းအကျိုးငှာ၎င်း၊ ကျန်းမာချမ်းသာကြပါစေခြင်းအကျိုးငှာ၎င်း၊ စီးပွားလာဘ်လာဘများတိုးပွားနိုင်ကြပါစေခြင်းအကျိုးငှာ၎င်း၊ ရှင်သန်သမှုအာရုံပြုလို့ မေတ္တာကရုဏာရှည်ထားကာဖြင့် ဆယ်တော်မူဘုရားဂါထာတော်ကို 27 ခေါက် ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ Kakusandho koṇāgamano kassapo gotamo မုနိ ဆယ်ထားဆယ်တော်မူမြတ်စွာဘုရား Mettiyo pissa buddhā te tītime santu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena rakkhā devā mahiddhikā sabbe sukhitā hontu mettasahāyakā. Kakusandho koṇāgamano kassapo gotamo မုနိ ဆယ်ထားဆယ်တော်မူမြတ်စွာဘုရား Mettiyo pissa buddhā te tītime santu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena rakkhā devā mahiddhikā sabbe sukhitā hontu mettasahāyakā. Kakusandho koṇāgamano kassapo gotamo မုနိ ဆယ်ထားဆယ်တော်မူမြတ်စွာဘုရား Mettiyo pissa buddhā te tītime santu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena rakkhā devā mahiddhikā sabbe sukhitā hontu mettasahāyakā. Kakusandho koṇāgamano kassapo gotamo မုနိ ဆယ်ထားဆယ်တော်မူမြတ်စွာဘုရား Mettiyo pissa buddhā te tītime santu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena rakkhā devā mahiddhikā sabbe sukhitā hontu mettasahāyakā. Kakusandho koṇāgamano kassapo gotamo မုနိ ဆယ်ထားဆယ်တော်မူမြတ်စွာဘုရား Mettiyo pissa buddhā te tītime santu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena rakkhā devā mahiddhikā sabbe sukhitā hontu mettasahāyakā. Kakusandho koṇāgamano kassapo gotamo မုနိ ဆယ်ထားဆယ်တော်မူမြတ်စွာဘုရား Mettiyo pissa buddhā te tītime santu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena rakkhā devā mahiddhikā sabbe sukhitā hontu mettasahāyakā. Kakusandho koṇāgamano kassapo gotamo မုနိ ဆယ်ထားဆယ်တော်မူမြတ်စွာဘုရား Mettiyo pissa buddhā te tītime santu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena rakkhā devā mahiddhikā sabbe sukhitā hontu mettasahāyakā. Kakusandho koṇāgamano kassapo gotamo မုနိ ဆယ်ထားဆယ်တော်မူမြတ်စွာဘုရား Mettiyo pissa buddhā te tītime santu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena rakkhā devā mahiddhikā sabbe sukhitā hontu mettasahāyakā. Kakusandho koṇāgamano kassapo gotamo မုနိ ဆယ်ထားဆယ်တော်မူမြတ်စွာဘုရား Mettiyo pissa buddhā te tītime santu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena rakkhā devā mahiddhikā Sabbe sukhitā hontu mettasahāyakā. Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo မုနိ ဆယ်ထ ဆယ်တော်မူ မြတ်စွာဘုရား mettiyo passa buddhā te sinde me santu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena rakkhā devā mahiddhikā sabbe sukhitā hontu mettasahāyakā. Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo မုနိ ဆယ်ထ ဆယ်တော်မူ မြတ်စွာဘုရား mettiyo passa buddhā te sinde me santu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena rakkhā devā mahiddhikā sabbe sukhitā hontu mettasahāyakā. Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo မုနိ ဆယ်ထ ဆယ်တော်မူ မြတ်စွာဘုရား mettiyo passa buddhā te sinde me santu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena rakkhā devā mahiddhikā sabbe sukhitā hontu mettasahāyakā. Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo မုနိ ဆယ်ထ ဆယ်တော်မူ မြတ်စွာဘုရား mettiyo passa buddhā te sinde me santu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena rakkhā devā mahiddhikā sabbe sukhitā hontu mettasahāyakā. Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo မုနိ ဆယ်ထ ဆယ်တော်မူ မြတ်စွာဘုရား mettiyo passa buddhā te sinde me santu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena rakkhā devā mahiddhikā sabbe sukhitā hontu mettasahāyakā. Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo မုနိ ဆယ်ထ ဆယ်တော်မူ မြတ်စွာဘုရား mettiyo passa buddhā te sinde me santu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena rakkhā devā mahiddhikā sabbe sukhitā hontu mettasahāyakā. Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo မုနိ ဆယ်ထ ဆယ်တော်မူ မြတ်စွာဘုရား mettiyo passa buddhā te sinde me santu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena rakkhā devā mahiddhikā sabbe sukhitā hontu mettasahāyakā. Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo မုနိ ဆယ်ထ ဆယ်တော်မူ မြတ်စွာဘုရား mettiyo passa buddhā te sinde me santu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena rakkhā devā mahiddhikā sabbe sukhitā hontu mettasahāyakā. Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo မုနိ ဆယ်ထ ဆယ်တော်မူ မြတ်စွာဘုရား mettiyo passa buddhā te sinde me santu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena rakkhā devā mahiddhikā sabbe sukhitā hontu mettasahāyakā. Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo မုနိ ဆယ်ထ ဆယ်တော်မူ မြတ်စွာဘုရား mettiyo passa buddhā te sinde me santu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena rakkhā devā mahiddhikā sabbe sukhitā hontu mettasahāyakā. Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo မုနိ စေဋ္ဌ စံတော်မူ မြတ်စွာဘုရား Metteyo pañcabuddhāti tīti me santu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena rakkhā devā mahiddhikā sabbe sukhitā hontu mettasahāyakā. Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo မုနိ စေဋ္ဌ စံတော်မူ မြတ်စွာဘုရား Metteyo pañcabuddhāti tīti me santu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena rakkhā devā mahiddhikā sabbe sukhitā hontu mettasahāyakā. Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo မုနိ စေဋ္ဌ စံတော်မူ မြတ်စွာဘုရား Metteyo pañcabuddhāti tīti me santu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena rakkhā devā mahiddhikā sabbe sukhitā hontu mettasahāyakā. Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo မုနိ စေဋ္ဌ စံတော်မူ မြတ်စွာဘုရား Metteyo pañcabuddhāti tīti me santu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena rakkhā devā mahiddhikā sabbe sukhitā hontu mettasahāyakā. Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo မုနိ စေဋ္ဌ စံတော်မူ မြတ်စွာဘုရား Metteyo pañcabuddhāti tīti me santu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena rakkhā devā mahiddhikā sabbe sukhitā hontu mettasahāyakā. Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo မုနိ စေဋ္ဌ စံတော်မူ မြတ်စွာဘုရား Metteyo pañcabuddhāti tīti me santu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena rakkhā devā mahiddhikā sabbe sukhitā hontu mettasahāyakā. Kakusandho Koṇāgamano Kassapo Gotamo မုနိစေဋ္ဌ စံတော်မူ မြတ်စွာဘုရား Metteyo pañcabuddhāti tīti me santu sabbadā. Etesaṃ ānubhāvena rakkhā devā mahiddhikā sabbe sukhitā hontu mettasahāyakā. စံတော်မူဂါထာကို နေ့စဉ် 27 ခေါက် ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးကြရပါမည်။ ထိုသို့ ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ကြသဖြင့် လူချစ်လူခင် ပေါများခြင်း၊ အခက်အခဲများမှ ကင်းစင်တော်မူခြင်း၊ ကျန်းမာချမ်းသာခြင်း၊ ရန်သူမျိုးငါးပါးမှ ကင်းဝေးခြင်း၊ ပြောဆိုစကား အောင်မြင်ခြင်း၊ လာဘ်လာဘ ပေါများခြင်း၊ ထီပေါက်ခြင်း အစရှိသော ကောင်းကျိုးချမ်းသာ အဖျားဖျားတို့ကို ရရှိနိုင်ကြမည် ဖြစ်ပါသည်။